Savoir et comprendre les plus récentes nouvelles qui nous touchent. Bon, la vie est moins tranquille dans son appartement quand il y a 5, 10, 15, 25, 50 Airbnb dans le bloc, là. Donc, des gens qui viennent faire le party et qui sont pas des vrais résidents permanents. Des Airbnb illégaux qui ont été découverts au centre-ville. On sait qu'il y a des règles beaucoup plus strictes depuis les dernières années pour encadrer les réseaux d'Airbnb à Montréal. Et là, il y a le bureau d'enquête de Québécois qui a découvert justement dans 5 tours locatives neuves au centre-ville de Montréal qu'il y avait des gens qui louaient leur appartement de façon illégale. Le bureau d'enquête a repéré 120 annonces aux caractéristiques similaires dans des immeubles dans le Vieux-Montréal, dans Griffintown, dans le village également. Donc, les locataires signent un bail en règle, un bail vérifié. Après ça, ils sous-louent en secret à des touristes. Fait que c'est d'autres locataires qui s'aperçoivent qu'au final, il y a des gens qui se promènent avec des valises, puis ça fait du va-et-vient et tout ça. Puis il y en a plusieurs qui parlent, les propriétaires, les gestionnaires d'immeubles, les voisins, ils parlent d'un fléau et on n'arrive pas à identifier les responsables. La Ville dit qu'elle fait une enquête là-dessus. Il y a une escouade spéciale à la Ville, là, justement, qui gère le réseau Airbnb, mais c'est beaucoup plus difficile d'aller prendre un réseau comme ça que de prendre des personnes seules là, qui font parce du que Airbnb c'est des blocs où les propriétaires disent c'est clair dans le bail. Oui, c'est indiqué dans le bail que tu n'as pas le droit de le faire. Donc, c'est pour ça qu'ils le font en cachette, en fait. Mm-hmm. Comment t'appliques ça? Ça, c'est l'autre question. On a fait une entrevue avec Héloïse, la journaliste Héloïse Archambault, vendredi. Toute la fin de semaine, ce dossier a continué dans le journal. Sur le coût très élevé de médicaments contre le cancer. D'un côté, on sauve des vies, mais de l'autre côté, on se demande comment les finances publiques vont pouvoir résister à tout ça. Puis quand on paye pas le médicament, mais évidemment, les gens sont outrés. C'est leur vie qui en dépend. Oui, puis ça peut coûter très cher, des médicaments contre le cancer. La facture qui explose, qui a franchi la barre du $1 milliard, c'est le double d'il y a 5 ans. C'est quand même très cher. On compte. Les raisons qui expliquent ça, c'est parce qu'on a plus de cancer, la population vieillit, mais aussi l'efficacité des traitements fait en sorte que la vie des patients est prolongée, ce qui est une bonne nouvelle. Mais est-ce qu'il pourrait y avoir aussi des compagnies pharmaceutiques qui gagnent à ce que les prix soient chers? C'est-à-dire que c'est parce que là, tu rentres dans des compagnies pharmaceutiques qui ont fait des découvertes extraordinaires, mais qui s'adressent à des petits nombres de personnes. Fait que, si tu as fait 10 ans de recherche, si tu vends des Tylenol, il n'y a pas de problème. Là. Tu te reprends sur la quantité, mais ça fait 10 ans de recherche. Tu trouves, des nouveaux traitements contre le cancer, mais pour des cas très précis, très pointus. Il y en a 8 au Québec, mettons 20 par année. C'est sûr que le coût du médicament par individu, ça devient énorme. C'est des petits nombres, mais si c'est toi qui es malade, là, puis qu'on te dit, regarde, tu vas mourir, mais là, il y aurait peut-être ça. Tu le veux. Mais ça coûte 500 000. C'est ça qu'ils disent aussi, c'est que les thérapies, on comprend mieux les cancers. On a des médicaments, des thérapies qui sont plus ciblées. Puis ça aussi, ça coûte cher, comme des thérapies personnalisées aussi pour les différents types de cancers. Fait que oui, effectivement, ça fait augmenter la facture. C'est une question qu'on a posée, mettons, dans les assurances, vie ou autre. Combien vaut la vie humaine? Là? Mais là, on dirait qu'elle se pose là. À combien tu dis à une personne, regarde là, toi, 500 000, 1 million, on dit, regarde, à ce prix-là, ta vie vaut pas ça. Ouais. Comme 1 million, tu vaux pas ça. Fait que tu vas mourir, pis c'est tout. C'est comme... Puis on se dit, ça se dit pas, mais en même temps, il y en a un chiffre, là, c'est du 500 000, c'est à 10 millions, à 20 millions. Il y a un moment où tu vas lâcher, puis tu vas dire, regarde, les médicaments, je suis désolé, il est trop cher. Mais c'est comme, on dit dans la vie, il faut tracer des lignes. Là. Je pense que celle-là, c'est pas mal la plus difficile à tracer. Oui, c'est une ligne extrêmement difficile à tracer. Il y a le gouvernement qui a prévu investir 664 millions de dollars pour absorber cette hausse-là, mais la facture, elle grimpe année après année en raison des nouveaux médicaments là, sous études cliniques encore. Là, il y en a des milliers qui sont en développement, donc ça va coûter encore très cher dans les prochaines années. Rassemblement à Shawinigan avec une affiche, une banderole expressément raciste. Et ça fait énormément jaser. C'est arrivé samedi. C'est un rassemblement peut-être d'une quinzaine de personnes là, qui a eu lieu à Shawinigan samedi. Et c'est une photo qui a fait le tour des réseaux sociaux. Plusieurs se sont demandé si c'était une photo qui était réelle. On a pu le confirmer finalement. Donc, on y voit des individus masqués qui tiennent une affiche, une grosse affiche, une grosse banderole sur laquelle, pour ceux qui nous écoutent à la télé, là, on la voit présentement là, sur le site du Journal de Montréal. Je
me souviens d'un Québec blanc. C'est un rassemblement qui s'est tenu au Parc des vétérans qui aurait duré près d'une 30aine de minutes. Ça a été évidemment dénoncé. C'est un rassemblement d'ailleurs que la Ville n'avait pas autorisé. Et tout le monde s'est dit outré, profondément choqué. Et la classe politique, dans son entièreté, a réagi, est venue dénoncer la situation, notamment Christine Fréchette qui a condamné le rassemblement, dire avoir été choquée. Paul Saint-Pierre Plamondon aussi du Parti québécois plutôt, qui dit qu'il faut être unanime et dénoncer vigoureusement le racisme. C'était le cas du chef libéral également, Charles Milliard, co-porte-parole de Québec solidaire, qui a embondé dans ce sens-là, Bloc québécois également. Donc, tout le monde a dénoncé ce rassemblement-là. Mais qui doit certainement être dénoncé. Je me demande quand même exactement c'est quoi, parce qu'on dit, j'ai vu le mot rassemblement, manifestation, je crois comprendre que ça a duré 5 minutes. Là. Ça a duré entre 10 et 30 minutes selon les témoins sur place. C'est comme l'impression un petit peu que ça donne, c'est que c'est des gens qui voulaient juste faire de la provocation. Essentiellement, le rassemblement, c'était de se masquer, aller tenir la pancarte, faire la photo, puis s'en aller. Là. C'était ça, l'événement. Si vous voulez provoquer, ça a fonctionné. Oui, c'était d'aller faire la photo. Pourquoi? C'est qui? Est-ce qu'il y a des leaders dangereux dans ça? Puis d'autres? Parce que des fois, tu te rends compte qu'il y a d'autres suiveux, là, que, mettons, ils se sont levés le matin, ils sont pas partis d'aucun mouvement, ils se sont fait entraîner, puis ils n'ont pas réalisé des nonos qui n'ont pas vraiment réalisé la gravité, ou des légers qui n'ont pas réalisé la gravité du geste. Maintenant, je suis obligé de dire que, malheureusement, c'est intolérable, mais l'intolérable, on le tolère à Montréal depuis des mois. Je veux dire, des manifestations. Il y avait puis à Toronto, il y avait un colloque à Toronto qui disait on vise un Canada sans juifs, là. Puis là, on était à l'Université de Toronto dans un colloque, puis on discutait, là, puis un des slogans, c'était un Canada sans juifs. Des slogans anti-juifs dans les manifestations, la Montréal tolérée week-end après week-end. Je veux dire, c'est pas acceptable le racisme sous toutes ses formes, mais depuis 2 ans à Montréal, on l'a toléré abondamment. Finalement, il y a Pierre Poilievre qui réclame un débat d'urgence sur la récession à la Chambre des communes. Le chef conservateur qui demande la tenue de ce débat d'urgence sur l'économie canadienne en raison de cette récession technique qui a été annoncée la semaine passée. Rappelons-nous là, que Statistique Canada avait montré un recul de l'économie depuis 2 trimestres. Et là, le chef conservateur dit que c'est un signal d'alarme. Il demande donc au premier ministre de venir expliquer aux Canadiens comment il compte relancer l'économie. Mais il y a plusieurs économistes qui estiment que c'est prématuré de parler de récession. Parce que récession technique, récession, il faut étudier d'autres contextes, d'autres données pour déterminer qu'on est réellement en récession, ce qui n'est pas le cas présentement selon plusieurs économistes. Mais Pierre Poilievre dit que ce débat-là permettrait au chef libéral d'exposer justement comment il veut redresser la situation. Et lui, ça lui permettrait à son propre parti aussi de présenter ses plans pour relancer l'économie. Mais il cherche quand même des os à mordre, là, puis il a mordu dans celui-là. Je voyais ce matin, là, il a mis sur les réseaux sociaux une espèce de jeu questionnaire avec les 7 chefs de gouvernement des pays du G7, puis lequel aller cocher la case, lequel des 7 est en récession, puis c'est évidemment Mark Carney. Donc, on sent que M. Poilievre, c'est comme s'il veut utiliser ça là, pour se relancer. C'est Evelyne Audet qui est au sport ce matin. Bonjour Evelyne. Salut. C'est l'heure des bilans pour le Canadien. Ça s'est platement terminé vendredi soir, mais quand même une saison pleine de belles choses. Extraordinaire. Oui. Au-delà des attentes, ramenez-vous en septembre dernier. On s'attendait à quoi du Canadien? On s'attendait à égal ou un peu mieux que l'année précédente, c'est-à-dire faire les séries. Non seulement le Canadien a fait les séries, mais s'est rendu dans le carré d'as et a sorti de grosses équipes, le Lightning, les Sabres, et tout ça en étant une des équipes les plus jeunes de la Ligue nationale, faut pas l'oublier non plus. Donc cette équipe-là qui est en reconstruction, à mon sens, est en avance sur sa reconstruction. Je pense que tout le monde l'a vu, tout le monde l'a vécu cette année, et on se fera confirmer ça ce matin. Je m'attends quand même à un point de presse sur un ton très, très positif. C'est à 9h ce matin. Ouais. Il faut qu'il casse. Ça a fini plate. Là. C'est-à-dire que c'était une saison extraordinaire, des séries extraordinaires, mais tu finis avec 2 matchs. Je veux dire, les gens qui avaient réservé leur place dans les cages au sport, 2 matchs où il n'y a pas de match. Après la première période, c'est fini. L'équipe complètement
à terre. Je pense que des gens ont été déçus aussi que Martin Saint-Louis, vendredi, en changeant rien, un peu avait l'air d'avoir abandonné, de dire, regarde, là, les gars sont fatigués, puis on s'en va en vacances. Ils n'essayent rien. C'est sûr. Ça s'est mal terminé pour le partisan, je dirais, mais d'un point de vue hockey, là, c'est quand même dans ce genre de défaite-là qu'on pourrait qualifier de dégelé qu'on apprend énormément. Puis ça nous a permis, contre les Hurricanes, de voir c'était quoi les failles de cette équipe-là. Et c'est venu donner des réponses sur un plateau d'argent à Kent Hughes. Lui, il sait exactement sur quel dossier aller travailler cet été. Ce sera pas compliqué. C'est une évidence qu'on a besoin d'un centre de deuxième trio. C'est une évidence qu'on a besoin d'un petit peu plus de papier sablé, notamment pour nos ailiers. Sauf qu'on a besoin de plus de papier sablé, mais vendredi, on laisse Gallagher puis Jacky en habit, en cravate. Là, J'ai hâte d'entendre Martin Saint-Louis ce matin parce qu'il a été très transparent. Son point de presse vendredi après le match, il a dit « Comme entraîneur, j'ai beaucoup appris. » Puis il n'a pas développé davantage. Et j'ai hâte de l'entendre ce matin parce que je veux savoir justement, est-ce qu'il regrette de ne pas avoir agi ou brassé la soupe un petit peu plus que ça pendant la série contre les Hurricanes? Parce qu'on voyait... on peut dire l'équipe a été déclassée, mais lui aussi a été déclassé par Rob Brindamour. C'était un peu le jour de la marmotte. C'était les mêmes problématiques qui revenaient d'un match à l'autre. Il y avait un trop faible volume de tir, il y avait pas d'échecs avant, trop de revirements. C'était tout le temps la même affaire d'un match à l'autre. Fait que c'est sûr qu'il faut apprendre de ça. Mais on est curieux. On est curieux, puis la liste des blessés. Ça va être intéressant aussi de connaître ça. Là, le Canadien. Là, ce qu'on dit, c'est que Suzuki, son coup de patin était moindre. Il était vraiment blessé gravement à une cuisse. Hudson, Slavkovski, Dobson à la défensive, il paraît qu'il est amoché aussi. Les Canadiens ont commencé Mais Dobson, ça, pour moi, écoute, j'espère qu'il est gravement blessé parce que c'est la déception des séries. Là. Il a été bon. Il est revenu au 7e match contre Tampa Bay. Ce match-là, il était pas pire. Contre Buffalo, Caroline, là, c'est un fantôme. Il était nul. Il est assurément blessé. Les rumeurs disent qu'il est blessé. À quel point, c'est ce qu'on verra. Il serait pas capable de lancer vraiment. C'est ça. Mais en tout cas, on termine là-dessus. Mais ma crainte, moi, j'ai pas peur d'une longue liste de blessés, mais j'ai peur de blessures graves sur nos joueurs importants. Parce qu'une période d'été, ça a l'air long, mais c'est quand même rapide. Goulet, une opération au genou, puis il n'est pas là ça peut devenir compliqué. Alors, on va avoir plus de détails à 9h ce matin. Merci, Evelyne. Et des nouvelles dates pour Céline. En fait, c'est pas des supplémentaires dans les mêmes dates. Là. C'est comme une autre série de dates. Oui, parce qu'il y a plusieurs déçus. On s'entend que cette campagne-là mondiale a fait le buzz. C'est presque 500 000 billets qui ont été vendus en un claquement de doigts. Puis là, il fallait s'inscrire. Ça par Visa ou bien AXS ou encore Défense Arena. Tout le monde a essayé d'avoir des codes, puis ça n'a pas été possible. Donc là, c'est 10 nouvelles dates, mais en 2000. La conclusion de ça, c'est qu'elle est quasiment en résidence à Paris, qu'on oublie ça, Montréal ou aux États-Unis ou ailleurs, elle part pas, elle se promène pas. Puis, est-ce qu'elle pourrait même en rajouter? Parce que là, elle était 5 semaines en septembre et octobre là-bas, déjà. Il y a 16 dates de concert pour l'automne. Là, on est en mai. Est-ce qu'il se laisse de la place pour autre chose? Entre les deux, tu veux dire? Je sais pas. En tout cas... On dirait que là, c'est Paris. Là. Il y a un espace. En même temps, c'est presque 30 000 personnes par soir. Ça permet d'accueillir beaucoup de monde. Présentement, ceux qui pourront avoir accès aux billets, c'est ceux qui se sont déjà inscrits à la prévente. Donc là, si vous vous dites « Hey, je me tente subitement, mercredi... » OK, en priorité, c'est tous ceux qui ont été déçus, tous les déçus du mois de septembre-octobre. Fait que mercredi, les billets seront mis en vente pour ceux qui recevront le rappel, parce que c'est pas parce que tu t'es inscrit que tu auras la chance d'avoir des billets. Donc mercredi, c'est AXS. Jeudi, c'est ceux qui se sont inscrits à la Défense Arena. Ça, c'est mon cas. Donc, jeudi, je vais espérer un code. Vendredi, on aura jusqu'à vendredi pour acheter ces billets-là. S'ils ne trouvent pas preneur, est-ce qu'il y aura un autre plan de match? Mais d'après moi, ça va trouver preneur assez rapidement. Est-ce qu'il pourrait y avoir d'autres dates ensuite? Moi, ma seule inquiétude par rapport à ça, c'est est-ce que Céline est correcte? C'est beaucoup de dates subitement, là. Mais là, elle doit être bien confiante. C'est... On y va tu rajoutes 10 dates, mais je sais, on peut dire ceux du mois de septembre-octobre, elle n'a pas un de fête, là, mais... C'est ça. En tout cas, puis là, je sais qu'il y aura des forfaits billets hôtels aussi disponibles. Là, ça varie quand même de 1 000 € à 400 €. Ça dépend la nuit, le forfait, là, mais il y a plusieurs forfaits disponibles aussi. Donc, c'est cette semaine et elle a souhaité félicitations à la victoire de Montréal sur ses réseaux sociaux cette semaine pour la Coupe Walter. Je me suis dit, elle a quand même pas oublié le Québec. C'est juste que peut-être Montréal a moins la capacité que d'autres villes d'accueillir ces grandes vedettes. Ouais, mais là...
Moi, mon feeling, quand j'ai vu ça ce matin, je dis, OK, elle est comme installée à Paris. Elle n'est pas en résidence dans le sens qu'elle ne fait pas des shows tout le temps, mais elle s'installe à Paris, puis c'est là... Est-ce que ça c'est une pourrait bonne être sa ville, c'est une nouvelle? bonne ville, puis tu vas accueillir le monde entier. Là, c'est un bon port d'attache. Un bon milieu. Oui, oui.